Hoy es otro día como el de ayer en el cual pienso acostumbrarme. Que si salgo para la calle no sé ni dónde pararme. Ya los pacos me detienen, si una tienda pienso ver, ya que mi color no es pálido y blanco como el de él. Pero, y es tan normal que en este mundo haya racismo, causa de gente con real o estupideces de ellos mismos. Oye, podría pensar lo que yo pienso y acata, que a causa de blancos y negros por sexo hubieron mulata. Oiga, señor policía, ¿por qué coño me detiene? Tengo todos mis papeles y para colmo tengo higiene. Me tratas a los coñazos, yo tengo que hablar de usted. Y aparte, para ser libre debo brindarte el café. Soy venezolano, o es que eso no te hace conforme, o te crees más hombre que yo porque portas un uniforme. Tu respeto, tú lo tuviste por joder civiles, mientras mío no lo conformo un chaleco para proyectiles. No revise mis bolsillos, yo saco mis pertenencias conociéndote. Puede que pongas lo que no es mío, no me vas a encontrar nada, oficial, actúa con prudencia y no me toques, que en los oficiales no confío. Explícame por qué me juzgas y me dices que yo fumo si soy sano y ningún tipo de drogas consumo. Hazte una prueba tú y verás que es circunstancial de que seas narcodependiente tú y tu cuerpo policial. Ayer me paraste en el metro mientras compraba el boleto y me tildaste de ladrón, negro sucio y traqueto. Te dije vivo en un barrio y me dijiste malandroso, pero mi barrio me hizo un hombre y de eso estoy orgulloso. Y Río, puño haría lo que no creen en nadie, un coño de la madre. No hay que creer en nadie, nada más en su mamá. Hasta los compillos se te voltean. Y es que sé quiénes son toditos, y lo peor es que no están lejitos. Son mis convivitos, entre comillas, mis hermanitos. ¿Creen que yo soy gafo pa' venir a confiar en alguno? Va a llegar el momento en que se arrastrarán uno por uno. No confío en nadie que no sea mi madre, pues no tengo padre, ni tampoco jeva que me ladre. Sin embargo, no puedes confiar mucho en amistad, porque tu pana sea tu novia también se quiere pegar. Estimado amigo mío, ya que no confío en ti, he decidido ser más con mi madre pa' poder vivir. Según en la cabeza tan convencido que me hace que desconfianza del aire que respiro. ¿Cuántas veces no me han dado la mano y me han abrazado? Después he volteado, a todos los tengo bien pillados. Conozco sus intenciones de hace tiempo, esperan el momento para que me declare muerto, lo presiento. Sin infiel un par de veces, he disfrutado del sexo sin conocer si habrá un esfuerzo. Digo que en el momento son de entusiasmo, pero como fue el placer de fingir los orgasmos falsos. Camina solo, no con varios, andar con tanta gente en este tiempo no resulta necesario. Aprendí en mi barrio que mientras más se sujete y conozca menos gente, se menos feo que mete. Dime tú de qué me vale confiar en un fulano y tal, si yo sé que están pendientes toditos de verme mal. He vivido tan de cerca el egoísmo que hay un abismo, pues los hijos de puta que me odian son los mismos. No usan en mis manos para acostar a los reales se llevan de corazón, es lo que vale. Puede que mucho tiempo la falsedad no me sale, y antemano se lo digo que la trampa sale más se vale. Que siempre sea un poco relajado, que no me levante con el apellido atravesado. No nutran este odio cada vez se hace más grande, y empieza, compadre, que la traición se paga con sangre. Pocas personas, con pocas personas hablo. No doy mi mano a todo el mundo, no pacto con diablo. Son como los grises escondidas en mi comida, esperando alguna alternativa para joderme la vida, no hay salida. Mal equipo, mejor no me pida el pulso, para llevarte el pulso si me entero de un insulto. Tomaré aire para seguir con el problema, porque apenas desgraciado es que va la mitad del tema. Sea hombre, compadre, y ponga su parte, que habla de los tipos serios no es considerado parte. Soy un romántico nato, eso no significa que por la vida de usted no pueda jugar las canicas. Que se siente hablarme y saludarme y abrazarme, de mi comida también tomar parte. Para después irte con cualquiera de una abeja, decir mierdas de mi vida que ni siquiera yo sé, puesto conmigo mismo y voy a paso llano. Nadie meterá la mano si caes en el pantano. No me traten como hermano si solo hablan fuerado, y menos si mi nombre lo ponen en boca de fulano. El que más te odia es el que está más cerca, la confianza pesa y cada día está más fuerte. No dejes que ningún extraño venga y te toque a la puerta, porque después pasa y te llenan el piso de mierda. Hay que estar prevenido para que ningún malparío se te disfrace de río y quiera colarse en lo mío. Ninguno sabe cómo al frío que toquen un trío, se te crucen en la calle y que me buscan lío. Quisiera verte frente a frente, para ver si eres tan valiente y me quitan las ganas de tumbarte un diente. Yo no te guardo odio porque me hayan traicionado, sino por hacer que por mi medio yo me haya enterado más. No quiero escuchar opiniones, así que limítese un poco, chavo, y mejor ve a donde se esconde. Tengo una maleta llena de venganza en su nombre, esperando para ser usada, para que aprendas a ser hombre. Es que de bien no te imaginas cómo vitamina sube cuando se habla de poder en una esquina. Si alguna vez pensaste que mi tiempo estaba muerto,
lo siento. La persona siempre falla en su equipo, pero algún día yo te veré en estado crítico, insípido. Serás lo que tú me deseas, porque ahora llegué para con su moral hacer jalea. Es más que una pelea, es cuestión de honor y pana. Así que si me ves y no te veo, de fuerte dispara. Porque juro por mi madre, si te veo amigo mío, ese día tu chavito deseará no haber nacido. Cesaré de estar creyendo de que todos están conmigo, así como me dijo mi hermano fallecido amigo. Lo tocas en la sopa, como en los riñones roca, como esa piedrita mierda que se te esconde en la boca. Por cada 10 te odia, el que quede su marita. Esa es la que responde cuando tú la necesitas. De resto todo actúa siempre como una termita, que si no encuentran como joderte vienen y te indican. Hasta aquí me despido, ya cumplí mi cometido. Espero que hayan escuchado y que hayan aprendido. Si se la agarra para ti es porque chocaste mi parte. Ya sabes dónde encontrarme. Puños arriba para acá y sin vacilarnos de esto. Sí, sí, Pinto Salinas. Yeah.
Soy de esa parte del pueblo que se entera al comprarse algo, de que si se va para el este no creo que valga algo. No tengo estatus de tener una alta clase, soy del barrio y me pongo estudiando para pelear con base. Vivo en Venezuela donde las cosas no están bien, por lo menos para mí. Los que tengan dinero no sé cómo estén, y no estén bien, en esto es falso equivocarme. Y si quieren pregúntenle a todo el que está pasando hambre. La política es un juego donde solo es transmitiendo, y después que estás adentro te importa un carajo el ambiente. Políticos, campañas y rían como arroz, tan solo para satisfacer a alguien que se cree Dios, mientras tanto los que viven de un sueldo que ni alcanza salen tempranito para rebuscarse todo lo que salga. Trabajo limpio o sucio en algunas manos, ese es el día a día del pueblo venezolano. Basta ya de diversión, está mal acostumbrado, y es que nadie se preocupa cuando todo es regalado. Y qué papota, tener pa' ponerte grandes tetotas, pero no busca chamba porque el gobierno te da cuotas. Se vive imaginando recursos que no vendrán, pasando roncha el pobre, mendigando cualquier trozo de pan. Independientemente, hermano, el camino que usted tome, debe estar consciente que si no trabaja, usted no come. Qué fino, el rico cifrino tomando vino, y el pobre con que sea rogando con ganas el fino. Gobernante simulando que en el país no pasa nada, pero ni por el coño transitan un día en la barriada. La mismita señora se levanta bien tempranito para llevar chamito hasta la parada del carrito, amarrando las bolsas, viendo el módulo policial con miedo porque ella es producto de una economía informal. Suenan gritos, la gente recogiendo sus corotos, los pacos en motos pateando mercancías como locos. Hoy una madre llora, llorando por no saber que no tiene dinero solo para bien comer. Se preocupan por cosas y de verdad que yo no entiendo. Como dicen, todo bien, y el pueblo aquí se está muriendo. A la mierda su división y su mala organización. Y menos cuál es el pueblo cuando siente toda la corrupción. Cómo se ve que no caminan por donde hemos caminado. Cómo se ve no pasan hambre ni saben que es pedrifiado. Cómo se ve no han visto a su madre perder la calma. Porque el hambre es fuerte, pero es más fuerte el dolor del alma. Y no pretendo a ninguno chocar mis palmas, y más cuando prometen mierdas que después faltan. Y más si juegan con el futuro de un gentío que los apoyó al principio y ahora se hacen los dormidos. Yo sé que van a salir toditos diciendo de que ahora Scrope está en contra o a favor del gobierno. Soy el rapero y digo la verdad hasta que muera, porque sé que la música nunca tendrá frontera. Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Oh. ¿Te has escuchado a Pinturraba aquí? Yeah. Yeah. Oh. Súbele, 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 súbele. Pinturraba, ¿qué se llama esto? Ya, yeah. Un arriero que le guste de la piti. Aquí con muchachos dispuestos para pintar de polo a polo. Salimos para la calle a veces sin cortar un polo. Así que todo pendiente, menos de playa en la mano. Cualquier duro kiosco que dejamos limpio, lo pintamos avanzados. De una el poste con el otro el spray. Tremendo lo de la pintura, como también de un kickstyle. Los hay de los que pintan sanamente sin un chip, como otros que sí se convierten en super saiyajin. Somos Venezuela, ¿quién le escucha?
amor se ha apretado. Llega al trabajo a veces también de mal arreglado, porque no te dio ni tiempo por estar entatornado. La abuelita siempre debe veces en la ley. Cuando tú hagas hoy aún el sabio y no hay complex. El despertador fue a las 4:30 y tu madre revienta porque sonó la alarma y tú no despiertas. Ha comenzado la rutina diaria de otro día, teniendo fe rogando que la calle esté vacía. Está metido en una cola de 2 horas con retraso porque se creyó un poste en Alfajardo. Alfa Felina, donde fuiste y está azul. Y como carga se hace sueño, compra un Red Bull. Después de todo este trabajo te empieza a molestar, pues la persona que esperaba no pudo llegar. Now, café más tarde, pegué la prima y dinero. Y como de costumbre, no hay dinero en el cajero. Compras un coco frete, compras una pata suave. Se dan cuenta que gastaste hasta los reales del pasaje. La misma pena la pasamos otra vez, pagando pasaje, estudiante sin tener carnet. A veces sin pagar un carajo, espera que alguien pague. Y le dice muchas gracias, que Diosito se lo pague. Todos rogando que den los días feriados, que sea bancario y el día lo pague el Estado. La gente esperando las 6 ganando el viernes, porque es el día donde siempre se borran sus mentes. 6 de la tarde, la hora chico en toda la ciudad. Metro pulso, los pagando taxis para poder llegar. Los buhoneros recogiendo toda la mercancía, porque se escuchó los gritos de alerta a los policías. Los liceístas corriendo para matiné. Y los adultos con licores para empezar a beber. Las imprimitas que dejaron todos y ahora son valientes y cambiaron restaurantes por perro caliente. En la noche mientras sucede el delito, está la señora preparando pastelito. La estación de metro no ha subido la Santa María y está la gente tirada en el piso. Todos compramos telefonía BlackBerry y nos quedamos mamando pagando el plan. No tenemos ni siquiera real para la comida, pero sale dulce real para comprar Don Julián. Como venezolanos estamos acostumbrados a gastar reales los 15 y si no tienes feliz fiao. Pero ni por coño nos quedamos achatados, así rumbiamos y no le tomemos la curta a los de al lado. Tenemos unos amigos bien caquilludos y el que brujo, el que siempre se la dé parte el lujo, el que estará contigo, así sea hasta la muerte, y el que piensa fumar creepy hasta ver su sangre verde. No hay comida, pero hay DirecTV. Todavía no vacilamos la caída de una vez. Todavía nos reímos, nos burlamos del pasado, cuando vemos en la TV chistes y Alicia Machado. Nuestro abuelito siempre cobrando pensión, y nosotros detrás de ellos poniendo cara en huevón. Tenemos un cochinito para ahorrar todo el sencillo, pero cuando llega el viernes le caemos a cuchillo. El que te trata bien nos trata con desprecio. Vamos para el cine los días a mitad de precio. Hacemos vaca y ponemos real entre todos, y a la función hacemos.